Atye i Kitgum Town, man obedo i tam pa lwak. An aweko abuto ki tano me double bed. Ento obino onongo single kec ogwele. Obino onongo ogwele mo kenyo. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, waroreteku, koribadiji, korwani dodong reteku. Kariyoga, karichora, waroreteku, koribadiji, korwani dodong reteku. One world. Actually Lakwet TV uh, nino matin-ni dok aye an ladit Deben atye i Kitgum Town man uh, i tam pa lwak. Uh, tam pa lwak i nino matin-ni watye ka medde ni pingo dano pe loko lok ada i kare me cuna. Ci tinni eni-ni lupaneya bene guwaco ni gin gimito niang, gimito bene waco ma meggi. Ki dong in moni ma itye ka kenyo-ni, ka pe iloko lok ada i kare me cuna, ma nyuto dako dong pe obiye in, man en aye gin ma tinni i Kitgum Town watye ka mito nenone. Man kabedo ma kilwongo ni Inland Restaurant ma tye i dye taun kikome me Kitgum. Ci kombeddi eni cucut bene amito adony botgi kong wek aniang kong lok me nguna i kare me cuna. Wadony iye. I stand strong for my Pol kare pe gimaro lok ada tutwal. In megi ibwole nining? An aweko abuto ki tano me double bed. Ento obino onongo single kec ogwele. Bino onongo ogwele mo kenyo. Ento wan i kare ca-ni yam dako ma in icuno-ni nongo ngeyo wa gangwu, nongo ngeyo pol jami ma gangwu. Nongo ngeyo nining? Pien ni nongo polle gin tye ki intelligent gi, in bene nongo itye ki wadini tung gang anyakogi, en nyako bene tye ki wadine tung gangwu. So lok nguna mo keken ma in iwaco nongo onongo gin verifying o, gicito gingiyo ka gunongo ni lok nguna bene nongo gingeyo. Cuna, cuna, cuna obedo lok ka imito nyako ko itiyo ki propaganda bedo calo politik. Politik ka imito wek ikati myero iti ki propaganda iti ki nguna wek ilo cide acel yako in iwini. Co myero iti ki nguna wek in ibin nyako-ni oye tammi ka pe iwaco nguna pe obiye ki nge ka dong itiyo yaka dong iyabo tite lok ada. Ladit man migi ibitimo nining? Ibwole nining? Propaganda do propaganda me cwalo aye ngene angeya do eh, in iwaco jami ma in itye kwede kadi bed ipe eh, iwaco jami ma ka wubedo wun kede wek future obed maber. Lok an atye ka winyo nguna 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 ka pe dong ingolo nguna dako pe ye. Nguna pe ber eh, ka ngat mito me bedo ki wiye i wiye eromo tiyo ki nguna. Mono pe obitero kare malac. Ah, because eh, mon ryekone weng en ma in ibwolo ni itye ka recording jami weng kacel acel. Now next time ma in dong iweng ibed ki ot, the moment pe in icobo ngo ma in iciko ki pire-ni, bedo dong ka pono wii. Ningo ca iwaco mutoka tye do, ningo ca iwaco ngo tye do. That will be the beginning of the conflict. Omera, oo i komi. Yes, apwoyo. In migi itimo nining? Uh, ingeyo peko pa tutwale bulu ma i Africa kany tye tutwal lutino anyira mega gimaro ngo ma giwinyo awinya loyo gin ma gineno. An lutino anyira kit ma gimaro gin ma giwinyo ni pol kare yot mada bot lutino awobe me convincing gi through gopa but co dok instead gimaro ngo ma gineno that's why ineno pol kare lutino anyira ma megwa lutino awobe ma megwa pol kare gi convincing awobe anyira through ngo through lok gopa but lutino awobe gimito pole gin ma gineno the out actually ma nen ki woko ne the appearance pa latin anyaka mo so most of tino kadi wa ludito ma yang con ni polle yang gutiyo ki lok goba me convincing mon ma mege ento mukene nongo lacen cako waco aa eni nongo ate mito timo ngo nongo ate mito ni at least a convincing nyo abedo kacel ki in because labongo lino ni mukene gimito jami mukene mabeco kato ma at times you feel like you should actually convince them in that words. Ngona obedo dwong ba? Ingeyo anyira pola kare lok doge weko in iromo gamogi. Meno neno acel ka ineno twero bed ti ngat mukene ma nongo icito ka cuna ma nongo en tye bot en ni twero bed tye ki cente. in cente pe, itimo ngo? Myero ingun nguna madongo. Ki dong myero inge ni mon dong kit cwec pa Lubanga en omyero awac kuman, kadi ka in itye ki dako i ot, Gin mukene myero ibwole kicel iryo mo bene wek ogwok ogwok keny ci aneno calo ngune obedo yo mayot bot co wek eni pien me namba acel gin nywalo ocung i kome en aye miti in imito nyako moni wek igam ka inongo ni nguna butiyo you go for nguna so nguna pire tek i cona pul. Ma pingo wun wuye nguna aye pole kong? Pien wun pe wungeyo ni co lunguna ca okene. An aloko ki mon madwong giwaco ni co lunguna. Wun wungeyo bene co lunguna ento pud wuye. Pingo wuye nguna? Nongo in ingeyo ni en obigwoki maber wek iye ngone-ni. In itamo ni en obigwoki o? Okay. Yes. Migi kibwoli ni ngo mama? An kibwola ni itera gang ino. Ci dong eh, ci dong pe otera be. Oh, mo nyuti mo obibwoli o ni ibicwalo ibicwali gang. Gangi ci pe omyero icwali. Pe omyero icwala. Okay, man kubedi mon gwok mo macone ma yang. Ai ma kit nini ko dong. Ah, Oh, man dul man lobo me wiya nono we. Oh, okay, ci dong ber. Apwoyo tutwal. Apwoyo lok kedwa. Man nying nga ko? Apwoyo. Apwoyo. Pud watye i Kitgum. Watye ka medde ki programwa me uh, tam pa lwak ma watye ka medde wacito kwede anyim kun wabipenyo dano mukene ma gitye pud i cinga yung acuc nanen uh, tamo ni nongo myero apeny dano kacel acel ci ki gum maber bene dong ladit eni-ni ongolle i ngeta kany kekene dok bor kekene dok bor ci ko dok acung ki malo ko dok acung ki kwer bene apwoyo matek ladit Apwoyo. Ajoli Apwoyo. yes Ajoli Lakwed TV Eh. watye ka mito niang pingo nguna dwong twal i kare me cuna I kare me cuna, nguna dwong. In ingeyo ni ka in iloko lok ada in ibinongo gin mo. Wek inong gin mo myero kicak ki goba. Ineno ineno ba latin? Wek gin moni obed maber, kong icak ki marac. Ci dong bino maber. Eh. Kadi ka bede marac-ci nongo obiwinye wek owinye ni ber. Myero ka iwek icwal kong. Makato cuna. Ka iweyo ilok mere lok matir, ibikeng dako. Kong ibwol dako matek ka dong obicito nongo adane ka dong oo. Ci gwok pe dok i yo nge lacen dok loko wiye pien wa ibwole abwola. Aa dong loko wiye ku. Pien nongo dong obalo karene ko. Ber tutwal nongo dong obalo kare. Tye anyira me kare pe giye tutwal. Tutwalle myero iket muna kong mo manok ka wek latin anyaka oye. Ento ka pe iketo nguna iye pe giye matwal. Anguno nguna bota ni awaco ni abiketo en ngat ma amaro loyo pi kwona. Okay. Ento yo nge lacen onongo dok pe emaro en loyo weng. Aketo en calo ngat ma tye loyo wi ngat mo keken ma abimaro. Okay. Calo lawi jo ma in imarogi oli weng en dong dit loyo. Pe angeyo kit ikelo kwede pwony eni wek owinye i ite, ento apwoyo winyone. Apwoyo tumo. Tye i jokon man kono ka ma kitye ka yubo dek mamit man rec. Apwoyo lamera. Apwoyo. In itye nining? Atye maber. Eyo. Co pol kare wun wukok ni gitiyo ki nguna tutwal ka oo i lok me cuna. Migi kibwoli? Eh, gibola do. Gibwoli ni ngo? Gibola ni ingeyo pol co gibolo mon ni a cani ot pa nera eni kono mutoka pa nera en icito inongo nongo gin ope. So migi ni otime ci kare ma in dong inongo ni odoko lok nguna itimo nge ango? Kenyo ket do. Ma nyo kobedo itye i lobo mukene? Mm. Atye i lobo mukene. Ma nyo ikobo mere ikobo mere network aye? Akobo network pien obwola. Okay, network eni dong pe obwoli? Obwola bene ento angono. Ci dong io kare mo ma dong iwaco ah ka dong ni dong kare kit bwola keken ca ducu ni dong konya kobo network pe. Ok. Apwoyo matek. Nyinga? Nyinga Layot Jennifer. Apwoyo matek. Kare ma kicuni, kicuni ki lok ada kadi kicuni ki lok ngona? Lok goba dwong aye ata do. Ma in dong ibino pe? Ma dong peke ni. Okay, man calo mene ni? En lwak cuna ni an gangwa tye maber ki yo gangwa bigwoke maber ento kungede icito mo dong wa gwok bene dong bedo pe maber. Pol kare en dong kelo keto keny madwong nono. Okay. Ento megi dong pe weko ket pien ni iniang mere dong ni gel lok nguna. Eh, niang lok nguna olo olo me pato mukene be ma bed ni tye i kine kunu. Okay. Ci po Pe, pe dong ingolo network. Network dong pe angolo paka kanyo do. Obaro kwer nino. Obala dong. Apwoyo jal cuwone nene mit tutwal wiye wiye bote. Inongo dako ni ni ingono ngona nga. Moga tye ba? Eyo. Dako tye. Dako tye we. Ingono ngona ni ni. An awaci an neno abino ni mera tye Kampala ni. En ineno adugo gangi, adugo wora ni abitim gin moni manok ci adok aporo alalo cam mo keken. Mogo ka dong wot tye dong wuwoto weng kacel. Eh. Okay. Awaco ka kumeno wek adok gang acit aniang jo gang waco an dong abicito ka moni pudi. Okay. Unfortunate en dong obino an bene kara arweny manok ci aweko en gang bot megogi. Ci dong otuko confirming ni idok bot nera. En dok bot nera ka gamo jami kwede. Ci dong mego obito tute kire abito cwalo cene wa in dong iwil jami iwil jami mukene. En neno mego tuco jami tuco jami wa anyira kara tye bot nera ni kuca kara. En kite anongo kwede dok. Abino dong ci dong ki jami mukene dong sofa set dyegi ngo kara awilo dong. Tuc kede wa oke ayira pe man aye dong kare laco kikome. Dako i ot con. Dako i ot mono can nywal ki lutino. Ayela pe. Pwoc tutwal. Kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok. Ihero pai bora, ihero pinno, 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 ihero pai bora.